Roedd Maira Joseph yn byw mewn tŷ yn Nathareth, pentref ar fryniau Galilea. Roedd Maira yn gofalu am y cartref yn ei gadw'n lan a choginio'r bwyd. Sairodd Joseph ac roedd efo'n gwneud pob math o bethau o bren i'r bobl oedd yn byw yn Nathareth. Roedd ddent yn edrych ymlaen at yr amser y byddai bachban Maira yn cael ei eni. Roedd Mair yn brysur iawn yn gwneud dillad i'r baban. Roedd Joseph yn brysur iawn yn gwneud cryd i'r baban. Joseph, dwi di blino. Paid a poeni, Mair. Rwyd ni yn Bethlehem. Geni newyddion da i'r byd. Mae brenin yn cael ei eni. Mae brenin yn cael ei eni yn Bethlehem yn Stabal. Mae'r angylion wedi dod â newyddion da. Dewch hogia i gweld y baban yn Bethlehem.